Tidur om. Dilangkain malah kakak-kakaknya ya. Sampai ngorok. Iya, makanya nih ya Allah. Begadang apa ya om? Tidur langsung kayak bangun. Neng, laki lu tidur. Sampai kayak gini. Mana sampai sekarang Pengorok. launching. Waduh, ngoroknya. Mungkin akhir bulan ini. Lu mengerti dibegoin. Capean nih neng. Lu capean tuh laki lu. Gimana itu pengorok gitu? Ya Allah, dagang dikit-dikit itu. Waduh. Nyambung nyawanya bayar ojek. Sampai ngorok mau tuh. Ya patungan dari adik-adiknya paling dapat 1 juta sebulan, cukup apa sih duit itu bayar makan susu, obat ya sama aja. Ngorok. Mana sih tuh? Laki sampai kayak gitu ngoroknya. Bang, kita begadang semalam. Oh, pantes. Bangun. Apa sih gua gitu tidur bangun nih. Mungkin aja.